Nĩ mũvea Dan kwondũ wa livoti ĩsu. Naku mwendwa mũsyaĩĩsya, woni waku nĩ wĩva ĩtina wa ndambũka ĩsu ya Raila Odinga na Azimio la Umoja isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo? Tũneenany'e 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na ũyambĩĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩsonga na mbee na maũvoo meũkonĩa ũteti nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwei wa nyanya mwaka ũũ ũendee na kũnyungĩĩa. Ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩmaendee kũtata na vinya kũvosa mũsakũa kĩkavũnĩ kya mbaĩ ya Mũkamba no mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala mũtongoi wa ODM Raila Odinga aatĩanĩe na magavana atatũ ma Ũkamba matambũkĩe kauntinĩ ya Masakũ kwĩvaasya ene nthĩ makwate mbau ũteti wa Azimio la Umoja. Ngalĩko ĩngĩ, nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nũnavikie na kumĩlya valũa wa kĩmbithĩ wa mwaka wa 2017, vala kwĩanana na valũa ũsu nĩ kana Raila aĩle ũngama ũsumbĩ 2017 na ĩndĩ 2022 aimũkwata mbau Kalonzo. Namo UDA ngalĩkonĩ yoo no maendee na kwĩvaasya Kalonzo kana kwĩkĩsya Kalonzo mbeke alike nthĩnĩ wa kambi yoo, ĩndĩ aatĩĩi ma SKM namo maĩtye vomwe na vayetwa nginya ĩleveni. Yo kula ya Mũkamba ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ akamĩkũna va? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa na mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka na ilivoti kwa wĩthĩano. Mĩtitiano ya oyu mĩtũkĩ ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ yĩ na kĩla wonany'o kana ve na vata wa mbalasi nene masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kũtw'ĩĩkwa nĩ kula sya ĩlembeta ya Ũkamba no kana kwĩthĩwa na mwanya mũnene wa kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Yo nĩkĩ? Kwa ngelekany'o, ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, ĩla itw'ĩ syake nene kwa oyu ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ magavana ma kaunti ii, nĩtatĩte kũtwaĩĩsya mbũmbano kauta ĩlembetanĩ yĩĩ, ateo ũteti wake ti mũkwatu mũno kũisyaanĩw'a na maũnyuvaninĩ elĩ manene mavĩtu, na ala mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo wa Musyoka wĩthĩĩtwe e kĩtuĩ kĩnene kya Raila Odinga. Ti kĩndũ kĩeni kũweta kana wĩthĩĩtwe ne wendi wa Raila na Kalonzo kwĩthĩwa mateleva ma ngwatanĩo ĩĩ imbya, wonany'o no mathũkũme ĩngĩ vamwe. And if I heard correctly, because I've not followed very closely what Azimio have been saying, it looks like we are singing the same language of national unity. Mimi naalika UDP na Wiper na KANU wakuje tuunde Azimio pamoja. Ateo ĩsavu ya aa elĩ kũthũkũma ĩmwe ĩngĩ no kana kũete kula sya Ũkamba vamwe no yĩnaendeea na kũvalana kana kũvalanw'a kĩla mũthenya nĩ anyanya ma Raila, nĩweta magavana ma Ũkamba na aingĩ mawĩw'ano ngwatanĩonĩ mbĩtu na ala mataaĩsa kũanĩw'a. Kĩndũ kĩla ĩla kyaumĩla kĩtumaa Raila na Kalonzo maithembana mo ene. Anybody from within our community who is still waiting to be asked to kuri kuri, come, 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 I think that person is now wasting our time. Na akiwa ni kitu anataka kupewa, ikiwa ni pesa, arudi kwa community ili tuchange, tumpatie, arelease watu wetu. I would be the most stupid fellow under earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. ODM was not supposed to field a candidate in 2022. You hear them arguing, "Oh, but that was meant, that assumed that we have already won." Hey, that was, no, what argument is that? Hiyo inaitwa presidency. Kwa hivyo tunasaidiana. Mimi nasaidia yeye na yeye anasaidia mimi. Sio ati unasaidia mtu mmoja peke yake. Maanake kama tungeshinda, yeye angekuwa naibu wa rais, mimi ningekuwa rais. Kalonzo wa Musyoka o eo ngwatanĩonĩ ya One Kenya Alliance nũwetete ngwatanĩo yoka ĩla wĩna ũtonyi wa kũthũkũma nayo ĩngĩ nĩ ya Azimio. Ĩndĩ nĩ ũkie na mawendi meũ. Kyumwanĩ kĩĩ nũwetie nĩ lasima ethĩwa Raila ena vata wa kula sya Ũkamba, no nginya avikĩe kwĩtĩkĩla na kwĩanĩsya wĩw'ano woo me elĩ wa mwakanĩ wa 2017, ũla kwĩanana na Kalonzo wawetete kana ũnyuvaninĩ ũũ ũkĩte Raila mũkwate mbau. Etha ti ũu, mathĩw'ana. Principal H agrees in a public MOU to serve one term and publicly endorse Principal Q as a presidential candidate for 2022. Soma hiyo document ambayo nimekupatia, utapata kwamba irreducible minimum ni kwamba my brother Raila Odinga, by honoring this document, will pronounce his brother the flag bearer for Azimio OKA. Nĩ ũneeni ũla wĩkĩie wia mwingĩ maũneenanyanĩ ma Kalonzo na Raila, o na kũvikĩĩa ũmbanonĩ wa Azimio kũya Masakũ kwĩ ĩo, ndongoi syonthe ila ineenie evo Raila mwene syĩvathũlanile vyũ na maũneeni ma kũmũkony'a Kalonzo na ũteti wa Azimio la Umoja. Na ukienda serikali kutafutia watoto kazi, kutafuta colleges na kutafuta chochote, maji na resources, unaulizwa ulipiga kura wapi? Sasa tuko hapa kuulizana na kuongea. Tuko tayari kupiga kura tuingie kwa serikali. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ũtelevanĩ wa mũnini wa President William Ruto, nthĩnĩ wa savalĩ kauta Ũkamba nĩũwetete kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ ya vata ĩsavunĩ yoo ya kũseũvya silikalĩ yũkĩte. Savalĩ kauta, ndongoi syoo nitatĩte kũmwĩsũva mũtongoi ũũ wa Wiper kũkwatana namo no kana kũseũvya silikalĩ yũkĩte vamwe. Stephen Kalonzo, ndugu mzee wetu, hawa jamaa ukiona wanataka warudishe, ubebe ule mzigo tena. Jameni, utabeba mara ngapi? The numbers are with Doctor William Samoei Ruto. Sisi Wakamba hatutaki kuanguka tena. Akiendelea huko kwa Azimio, kwenda kwa Raila, ataenda peke yake, hataenda na Wakamba. Ukionana na rafiki yangu Stephen Kalonzo, umwambie Weta alikuwa hapa. Yeye anaonana na watu mundu hu mundu, na tunataka tutembee pamoja, sawa sawa? Kwa Azimio la Umoja, ve na vata mũnene woo kũmũkwatany'a Kalonzo na Raila Odinga, no kana kũsiĩĩa wasya wa kula mbingĩ na ila mũtongoi wa ODM mwene wĩsĩ nesa wĩthĩĩtwe aikwata kuma ĩlembetanĩ maũnyuvaninĩ elĩ manene mavĩtu. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ ya Kenya Kwanza, ve na kĩlĩso nĩkwĩthĩwa mangavana ma Ũkamba na ũ Kalonzo mwene onthe nĩmevĩtĩte mayĩsa kũthũkũma na mũnini wa President William Ruto o na vanini. Sisi tumeitishia Raila Amolo Odinga kura na tukampatia roho safi, na akaandika mkataba ambaye imewekwa sahihi na Profesa Kibwana hapo, akasema atamsupport Kalonzo. Mkikuja kutuitisha kura, museme muna support Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Straight. Na nikiwaambia hivyo mnaanza kusema, "Oh, hawa watu wanataka kuenda kwa wheelbarrow." Sisi tulikataa Kamii kitambo. Ithyĩ twakuie wheelbarrow tundia. Na mwesũvĩa, ona Itinga yu no tuumya nzeve. Tulisimama tukakataa Jubilee. We refused. Wakati walituonyesha kwamba wanataka kutumia njia mbaya, we said no. And we will say no. Ndilivotia ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.